on siuke mõnus köök siin. Ei kuule hästi, mul läks vesi kõrva. Siuke mõnus köök siin, näed. Sokid siin pestud, värsked pestud. Teeme süüa. Täna teeme siukest süüa nagu juustusuppi kartulipüreega. Juustusuppi kartulipüreega. Lõpmata hea asi. Võibolla ma lõikan siia suitsuvorstiga sisse. Nii, paneme vee keema. On siin vett kuskil. Peab olema. Tänane kokasaade on see. Selline on siis kokasaade. Vaatame, kui keema läheb. Läks keema. Nüüd läks. Võtta viisavalt. Paneme siia sisse siis ühe pakki püree suppi. Ei, see on see püree. Potato püree. Ma mõtlesin, et on kartuli puder, aga on kartuli püree koorega. Potato püree. Ma arvan, et see on väga normaalne. Mul ei see koorega meeldib rohkem kui ilma koorete. Nii. Ja siia juurde paneme suurio srupa, sierad suppa, juustusupp on see. Sellest tuleb üks väga hea söök, väga hea söök. Ärge seda kodus järgi tehke. Pärast, et kui naaber teab, et teeme sellise asja sööta, siis ta helistab hullumajja. Ütleb, et tal on kahtusi. Nii. Kaks pakki on paras. Täna sai söötud ka mingit. Saan tohtu kuskil. Lusikat on kindlasti vaja. Ja see on kahve. Nii. Juba ei ole kuskil nüüd mõnele. Aga nuga meil on teine nuga põles. Kui üks nuga ei aita, siis teine nuga, varu nuga peab alati varu olema. Kui üks juurika ja naabrimest käepärast ei ole. Ja siit saame leeta. Seda meil on ise. Ja vesi keeb ära. Siis teeme vorsti lahti. Vorsti teeme lahti. Kartikuid meil ei ole, iga ühtega ise hakkama saama. Ots. Kooritakse, lõigatakse vorsti niimoodi ära. Ja kooritakse ära. Selle vorsti võib pikemalt ka ära koorida või? Ma olen ahne. Ma olen kokku. Lamma. Vesi ma lõnnisin. Vette oleme siia peale. Täpselt nii palju kui vaja on. Kui rohkem on vett, siis ei juhtu midagi. Hakkatain töösel pissil käima. See on kogu lugu. Aga selles ei ole midagi aga. Ja siis võtad lõikad siit sellise tükki, umbes sellise tükki. Ülejäänud paned tagasi mustades päevades. Kui sööd täitsa otsas on, siis sööd suitsuvasti. Konservime täna ei söö. Ja sellist palad on mõeldud seda, mis kotist kaivate.
Niin, selle vorsti lõikate selle maha. Mis lõikate teie nii ja seal? Mõmeti söövad vinged tsiklimehed teevad end sellist toitu. Kui nad on Lapimaal oma ümber Euroopa reisiga. Vaat nii. Nii. Või see võib homme suitsu vorsti järgi aiseta, aga mis see minu asja, ma olen ju selle eest maksnud. Nii. Aga riieteta ma olen sellepärast, et siin on igavene vingedus. Selle raha eest 17 euro eest see puhtaks pesta. Ei küsitud kahe, et mitme päeva pesemata oled. Öeldi, et pese julgesti. No võt, selle vorsti lõikame siia sisse. Nii. Noa lupitan ära, see hakkab aisema pärast vorsti järgi. Lugadega peab ettevaatlik olema. Ärge seda kodus järgi tehti, muidu lõikate sisse nii kui mina näen. Sööse, kuidas sa nüüd sööd siukset näpuga, sellise näpuga sööde? Oh. Ja. Sitten on ära korralikku segata, siis täällä on laiali. Tuleb paras jagu selline. Siin pole millegi ka siduda. Mida kui miks on leida? Aga nätsuga seda kinni ei pane. No ei pane, siis pane stool. Näed, hoian näpu peal. Kui sisse lõikad, paned näpu peale. Valmis. Nii, ja nüüd ongi. Sööb valmis leiba. Leiba võtad siit. See leib mulle maitseb eriti suhke leib. Nii. Nii. Meeldib, kui on merevaiku natukene. Mäkkaivari teibuga käib merevaik kinni. Selle saate lahti võtta ilusti. Enne kord paned uue peale. Nii. Näin, nuga oli siin. Ma ei katta ära. Merevaiku panete suvalisele leivale mõnusalt peale. Siukse paksu kihi. Et oleks siuke paks kiht. Oleks. Mitte õhuke, vaid paks. Nii. Ja teisele leivale ka. No. Kõik 12 öösel ei tohiks üle kahe kääru leiba süüa ja see ei ole tervislik. Nii. Nii. No, näpuverid sinna on enam vähem kinni jäänud. Lokutame külma veega ära, siis ta tuleb sitte mõnus. Kotti, sokid kotti, käärid, siin on, need paneme pärast koos, sokid arvas ja kotti, sokid on puhtad. Sokid on puht jumalas, puhtad sokid. Need, mis päevased olid, need ma panin teelgi küll. Nii, ja seega kinni, ilusti teibiga kinni. Siin on kordmines. Ja tsiklimeestel kordmeeli. No hea tisu, Valter. Jämma. Kui jää. Oi, kui jää. Oi, see on fantastiline. See on midagi.
seda süües võiks surra. No võibolla seda mitte, aga hea on ikkagi jube ja koju ja seda toitu ma ei saa kodus mitte kunagi. Mitte kunagi. Vot. Ja kui aitab. No nüüd aitab. Paneme juppideo kinni.